Hnub no kuj yog ib hnub zoo uas kuv muaj lub sij hawm no rov qab los mus nrog peb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws tham txog crypto lending. Twb tau ze li ib lub hlis no lawm kuv tsis tau los mus update rau nej sawv daws txog crypto lending seb nws zoo li cas lawm, vim rau qhov tias lub sij hawm los kuj khiav ceev, kuv los kuj yeej tshuav hauj lwm ntau. Ces nej ib txhia nej kuj sau ntawv rau kuv thiab qhia rau nej sawv daws hais tias txij li hnub ntawd los rau tam sim no, hais txog ntawm kuv tus kheej xwb, ces crypto lending qhov screen raug muab shut down lawm na. Kuv nkag tsis laib rau hauv, kuv tus muam los nkag tsis laib rau hauv. Cov neeg txheeb ze thiab cov upline, kuv ntseeg tias txhua txhua tus yeej tseem nkag tsis tau rau hauv. Muaj ib lub sij hawm lawv unfreeze qhov platform ntawd, qhov screen, tiam sis lawv tsuas unfreeze me ntsis xwb, tam sim no rov qab kaw lawm. Ces kuv yuav coj los mus update rau nej. Nej ib txhia nej xav paub hais tias qhov crypto lending uas kuv ua ntawd, qhov platform yog dab tsi. Kuv xav muab qhia rau nej tias qhov kuv nkag ntawd ces nws yog Token Pockets, lawv hu tias TP. Qhov no ces nws tsuas muaj tib qho xwb, peb cov me nyuam Hmoob nkag rau hauv, tsis hais ciaj sia los mus rau lawv coob coob leej ntau tus uas nej tau hnov los ntawm lawv cov suab hais tias lawv yeej ua tau nyiaj ntau kawg nkaus li. Cov no kuv ntseeg tau tias thaum pib los rau tam sim no lawv yeej rho tsis tau 1 dollar nyiaj coj los mus siv, kom peb paub thiab pom hais tias lawv ua tiag tiag. Lawv tsuas yog niaj hnub tham, niaj hnub tham rau peb tej niam tej txiv thiab cov ntshaw nyiaj ib yam li koj thiab kuv peb. Ces tham heev dhau lawm ces peb kuj yeej muaj kev cia siab. Niaj hnub nim no nej sawv daws thiab kuv nrog rau cov phooj ywg uas lawv tseem muaj txoj kev cia siab, peb thiaj li poob nyiaj yam tsis pom qab yuav mus sab laj rau leej twg. Hnub no kuv xav coj los qhia rau nej hais tias peb tseem muaj ib co upline los mus tham qhia rau cov downline kom tsis txhob mus tham rau leej twg, vim rau qhov tias cov neeg nyob rau sab nraud tsis muaj txoj kev ntseeg siab, lawv tsuas yog dag nkaus nkaus xwb. Ces cov nyiaj yeej mus muaj chaw rau lawm, tsis ntev ces yuav tho tau nyiaj txog pua pua txhiab coj los rau lawv sawv daws siv xwb es kom lawv sawv daws muaj kev cia siab. Qhov kuv hais li no tsis yog kuv lam hais, tiam sis kuv yeej tau nrog sawv daws tham. Coob coob leej ntau tus uas kuv muaj connection xyaw, lawv yeej puav leej tham hais tias kom tsis txhob mus qhia rau leej twg. Kuv ua ntej li yuav tham rau nej hais tias yuav ua li cas peb thiaj tau cov nyiaj los, kuv hais rau nej hais tias kuv tsis yog ib tug financial advisor, kuv tsis yog ib tug attorney los yog ib tug lij choj es kuv yuav paub txog tej yam zoo li no zoo. Es tom qab kuv tham tag lawm, nej mus nrhiav kev tshawb fawb thiab seb nej ho puas pom tej yam kev zoo tshaj li qhov uas kuv tshawb fawb kuv pom es yuav coj los qhia rau nej hnub no. Raws li tam sim no kuv tshawb fawb tau li ob lub vas thiv no, kuv pom hais tias qhov investment fraud recovery nws muaj li peb branches. Xws li romance scam crypto, nws yog ib branch nyob lawv yuav pab tau rau koj recover koj cov nyiaj. Fraud attorney yog ib qho branch los yog ib qho law firm uas lawv yuav pab koj recover koj cov nyiaj. Ib qho yog financial fraud lawyer firm, lawv yog ib qho tuam txhab uas lawv yuav pab koj recover koj qhov nyiaj. Ib qho ntxiv yog Linklaters Global Law Firm, xws li ib tug mas nws yeej yog Angelo Vega, nws yuav pab tau rau koj thiab. Tsis tas li ntawd los muaj tus thib ob yog David Ferguson. Ob tug no yog ob tug yuav pab tau rau koj. Cov no lawv yog cov attorney uas lawv yuav yuav 10% los ntawm cov nyiaj koj tso thiab nrog rau cov paj uas yog lawv muab tau rov qab los rau koj. Yog hais tias koj mus file qhov fraud rau lawv, es lawv recover tsis tau, ces lawv yuav tsis yuav koj li nyiaj. Cov no yog qhov kuv paub meej hais tias yog nej mus file yeej yuav tsum tau thiab. Tsis tas li ntawd, lawv kuj muaj ib co nyob rau hauv government uas lawv yeej pom tau tias crypto lending yog ib qho kev dag ntxias thiab scam feem coob tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Txhua txhua haiv neeg li yeej poob nyiaj ua ntu zus li plaub tsib lub xyoo dhau los no, los txog rau niaj hnub niam no los neeg tseem raug scam. Ces lawv yeej muaj lub qhov rooj thiab lub hoob kas yuav pab nej sawv daws. Yog hais tias nej muaj tej yam twg xws li nej xav muab coj pam qhia rau lawv, nej hu tau rau FBI Internet Crime Complaint Center, lawv hu tias IC3.gov. Qhov no lawv yuav pab nej trace mus rau cov neeg ntawd seb lawv puas yog fraud, lawv puas yog neeg dag, lawv puas yog ib co scam. Ces lawv mam li follow up seb qhov case uas nej tso nyiaj no mus, cov nyiaj no mus poob rau qhov twg lawm. Ib qho yog Federal Trade Commission, lawv hu tias FTC. Qhov no ces koj mus report tau koj qhov fraud. Lawv qhov website yog reportfraudftc.gov. Thov txim na, reportfraud.ftc.gov. Qhov no yog ob qho uas lawv yuav ua pab tau peb trace peb cov nyiaj thiab yuav mus caum tus neeg uas nws scam txhua txhua leej neeg uas poob nyiaj ntau ntau ib yam li koj thiab kuv thiab. Ces dhau mus li ntawd no ces tej uas nyob rau hauv Facebook no nej twb yeej pom tau tias Brady, Bailey Law Fraud and Asset Recovery Attorney, lawv muaj ib qho branches, lawv yuav los mus pab sawv daws recover los yog crypto scam los yog cov nyiaj uas nej tau poob rau hauv qhov crypto no lawm.